Bulawan. Bulawan. Ingon ang Amerikano, time is gold. Walang pasalamatan na itong Diyos nga kining panahon sa itong kinabuhi nagihatag o sa kinig ka pribilehiyo alang nato nga bulawanon nga panahon nga ato karon nga gikinabuhian. So salamat pud kaayo sa ato makaigsunan, walay puas nga nagatambong ang atong makaigsunan karon sa Masibulig, Masibulig ba? Panabang, yes, Panabang. Kay murag Masibulig malig diri pod sa Southern, no? Masibulig. Panabang, salamat kayo mga igsuon sa inyong pag-cooperate usab dinhi. Unya ato na lang gyud ning antoson ug magbas gabi ug kinsa man ang iglesia nga masaynan sikan to the last na gyud ning nga gabi inato dinhi. So ako nagtuo nga doon na tayo mga nabalon nga ginagmay sa ato nga pagtambong dinhi. So ato nga padayonon karong gabi nagplano unta ko nga muhatag alawiton tungod kay duha ka igsuon din nato nga nag-birthday nagsiguna-una ganiha nga wa man nato sila maharnae pero murag wala pud sila diha diri karon kay nag-celebrate siguro sa ilang panimalay. Magani ang atong mic murag na taud-tauran tungod kay si Bradley mao man ang insad sa aning microphone. Wala man dinhi karon pero bisag wala siya dinhi wala sila dinhi karon. Musugot ba mo nga magbuwag naman kita ugma unya bago ka moadto sa atong tun-andron human sa awit nga panahon bulawanon muhatag pud kog usa ka awit ninyo musugot ra mo. Amen. Okay, magbulag-bulag naman ta ugma. Wala ako ning sugdan ron kay sayang man ni kayong akong stand nga pagtigining mga lah unya ako ning gipasalamatan ang Dios ini tungod kay nakakaplag yung kudayon ani. So maawit usa ka awit usa ta mo padayon. Okay ra? Nga ba? Okay ra? Pamay panihapon na. Umayag sa masagot mo sa dili, mahatag ko usa ka awit kay naamang ko'y nag-request ang atong basher. Mani basher na ito na pero karon murag ni uyo na siya sa kuan ni hangyo na siya nga maminaw daw sila og kanta na kanang religious nga kanta. Wala nga mahatag og usa ka awit bago ta magsugod sa ato ang pagtuon karon. Agwandahan niyo sa bagay karon naman ng gabi og ugma, no? Makaya ra? Makaya ra ba? Oh, sige. Muawit to ha o usa ka awit.